Alhamdulillahi rabbil alamina, barindiw. Juujuu kuwo, ali naata miŋ na teŋ, cosaan le mu, Kaabu ye a laa denkiloo to a meeta, i maŋ soŋ a ye faa, i ye a ke denkiloo to ko siloo kaŋ deemaa siloo, keebaalu be siloo miŋ kaŋ biriŋ kotoo ke, m be wo le siloo kaŋ, wo silabaa kotoo fo bii. Niŋ ite ye a laa i diŋo ye, wo fanaŋ bi taa a laa la diŋo ye, wo fanaŋ si taa a laa diŋo ye, Kaabu ke a ke teŋ ne, ka a ke teŋ ne, a ke teŋ ne, fo n naata fo n kutata bii ma. Kuyaŋo duŋ, niŋ i ko jaŋ bii kuyaŋo, i ye Mandiŋ ne maa, Mandiŋ ne taa mu kuyaŋo ti. Mandiŋ ne ko kuyaŋo, jamaa bee bulata kuyaŋo nooma. Mandiŋ jaŋ biriŋ jaŋ fo Tumbukutu, Mandiŋ ne taa mu kuyaŋo ti. Yoo, niŋ kuyaŋo naata, kuyaŋ juujuwo m be jamaanoo miŋ kono bii, ntelu ŋa Ala tentu, a cosaanoo taata le fo a lafita fili la, fo a lafita moolu maŋ a loŋ m bi taa mintoo le, a filita le hani n na kawnu ŋa a bee bula le, ŋa kuyaŋo bula fereŋ. Assalamu alaikum, m baadiŋ Mandinkoolu aniŋ a kaŋ moyilaalu. Nte le mu Solo Jaane, le délégué de quartier de Dumasu. Filanjaŋ kotoke Union traditionnelle les valeurs de coutume de Kolda, Kankuran kuwo président mu nte le ti Kolda Dumasu jaŋ. Kolda ko sansankolu moo kono jaŋ. M be fondinkewolu kontoŋ na. Foloo, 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 m be n na responsable kontoŋ na, muŋ ye a loŋ ko Alhaji Mamboy Jaw, ate le mu maire de la commune de Kolda. A ye muŋ ke Kolda, m maŋ a fo moo maŋ a ke, bari alhamdulillahi rabbil alamina, a be a la katankuwo la le. Moo muŋ ye ŋansindiŋo taa, i ko i ye duŋ Ala aniŋ a la kiilaa ye moolu maakoyi. Wo tuma aniŋ a la équipe moolu, aniŋ Fabuli, m be i jayi la, ŋa i tentu. Bari m be muru la kumakaŋ kiliŋ doroŋ ne kaŋ. Mandinkoolu, wolu le taa mu Kankuraŋo ti, fo ko ŋa tooɲaa fo duɲoo ye. Kankuraŋo mu Mandinkoolu le taa ti. Niŋ tubaaboolu ye i daa duŋ fee jee, mansakundaa ye a daa duŋ fee jee, bari ntelu la moolu ɲanta ka Kankuraŋ kuliyaa. Ite ye i miira, hani suutoo duutala, i ka a je le wotoo be bori la, a be salitoo koo la, a bi taa a be a fayi la. Somandaa, niŋ i ye mbedoo kaŋ juubee, daa wo daa musoolu be finti be. C'est pourquoi moolu bi taa laabasoo le, i ka i ɲuŋ salitee la, i kana ke a jurumu mbedoo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna i ka i ɲuŋ birikoo le, i ka a teŋ mbedoo kaŋ? I ka a fo culture. Quelle culture? Wo maŋ ke ntelu la culture ti. La culture de Mandeng, c'est les Kankurang. I be i wuraŋ na le. Niŋ i ye i wuraŋ, i be i wuraŋ na le, i ye i wuraŋ. Ite faŋo taa la. Busoolu be tara la i buloo kono, Kankuraŋ dammaa le ye droit soto a ye faŋo taa. Lambe wo lambe, a bee ka campiliŋo le taa. Kankuraŋ ka a foloo lambewo le la a ye i lappi. Bari saayiŋ i te Kankuraŋ je la niŋ a be lambe lappi la. Moo wo moo ye seli Jakarta kaŋ, i niŋ busoo, i be dindiŋolu bayi la, i be sunkutundiŋolu bayi la, a be ko wo mu culture le ti. Nte taata kuyaŋo to en 1958. J'ai fait 3 ans, m maŋ a loŋ muŋ mu Kankuraŋo ti. Pourquoi saayiŋ fondinkoolu be Kankuraŋo waaɲaari la? Niŋ i diyaamuta, i ko kaari daa diyaamoo siyaata. Kankuraŋo dammaa dammaa mu seetaanoo le ti. Ite ye taa doloo miŋ fo i faata tep, ou bien i ye yamba saba fo i faata le tep, niŋ i bulata Kankuraŋo nooma fo i te moo barama la. Kuyandiroo koolaa muŋ be a kono, wo le mu kuulaŋo ti. I ka a fo le mirankosoo. I ɲanta i ye alifaalu loŋ, kiliŋ. I be taama la ɲaameŋ, i ye a loŋ, fula. I be diyaamu la ɲaameŋ, i ye a loŋ keebaalu kono, saba. I be keebaalu respecté la ɲaameŋ, i ɲanta i ye a loŋ. Mirankosoo ka commencé wo le to pour que keebaa ɲaa loŋ. Niŋ i ye a je alifaalu be a fo la sila wo kandeemoo sila, alifaalu ye siloo muŋ foloo kandeemoo bolo kaŋ sila baa koto. Bari saayiŋ Kankuraŋo be keta moo bee le taa ti. Niŋ i ko Kankuraŋo, i ko Kaabunkoolu la cosaanoo le mu. Niŋ i ko Nisoo, i ko Fuloolu. Niŋ i ko Kumpoo, i ko Joolaa. Niŋ i ko Simbu Gayinde, i taa Suruwaaliyaa. Il faut ko ŋa tooɲaa fo n niŋ ɲoo ye. Bari saayiŋ moo bee ye Kankuraŋo taa, i ko Patrice. Non, je ne suis pas d'accord. Il faut que moolu ye muru cosaanoo to. Ɲoo nteŋ na cosaanoo tiɲaata le. Feŋ feŋ ye i bula Kankuraŋ kuwo nooma, i ko i be a ke la kodi ɲinindaŋo le ti, i be halaki la, i le te kodoo soto la. Feŋ feŋ ye Kankuraŋ kuwo ɲiŋ taa, i ko i be a ke la kuu le ti, i be halaki la le, i te a soto la. Kankuraŋo maŋ ke kodi ɲinindaŋ ti. Kankuraŋo mu ɲiŋ ne ti ka cosaanoo supporter. Niŋ ŋasindiŋo saasaata jujuwo to, Kankuraŋo ye bo. Niŋ i bi taa loo dandaŋo la, Kankuraŋo ye bo. Niŋ i be mankoolu toŋ na, Kankuraŋo ye bo. Niŋ i bi taa kuuroo la, Kankuraŋo ye bo. Kankuraŋo ka bo daliloo kama. Niŋ seetaanoo dunta suwo kono, Kankuraŋo ye bo. Bari à n'importe quelle heure, musoolu be waafiroo la, ite ko Kankuraŋo ye bo. Koldaa jaŋ jumaa le be jumaa interdit noo la pour i ye Kankuraŋo juubee? Ite bota jee, ite maŋ Kankuraŋo loŋ, i bi taa dookuwo la. Niŋ Kankuraŋo be tambi la, fo ite tambi noo la. Muŋ bi taa marché to duŋ? Santoo to niŋ kuu muŋ bi jee, wo dammaa ne be keeriŋ. Il faut que fondinkewolu ye muru ka Kankuraŋo respecter. Il faut que ŋa Kankuraŋo respecter. Mamboy Jawo ye a kata le de. Bari minnu be a nooma, niŋ i maŋ i loo, wolu le be a tiɲaa to. Ali n kana soŋ wo la. Ali ŋa n na Kankuraŋo muta n bulu 12 la. N kana a ke kodi ɲinindaŋo ti. Ŋa n na Kankuraŋo muta n bulu 12 la. N kana a ke musu ɲinindaŋo ti. Ŋa n na Kankuraŋo muta n bulu 12 la. N kana a ke kawuye yaaraŋo ti. Mandinkoolu la cosaanoo le mu Kankuraŋo ti, bari n bee le kaaɲanta jee. N kaaɲanta Kuuta Tekiti jee. Buliɲol aniŋ Zaatu. I ye a kata baake. Kaatu moo muŋ ye i diŋo muta, a ye a suŋ a ye, a maŋ i ɲininkaa feŋ na. A ye a kantaya, a ye a jaara fo a ye kendeyaa, a ye a feete fata, a ye duwaa ke a ye, a ye a murundi fo i siŋo koto. Wo mu kuu baa, moo wo moo ye wo ke, hani Alkuraanoo kono, a bi jee le, a baraajoo Ala Taala doroŋ ne ye a loŋ a be daani daamiŋ. N be Ala Taala daani la, n be Mansoo daani la, fo Ala Taala ye muŋ ke teŋ, fo Ala Taala si taa i joo i diŋolu to. Ala Taala si i kanta i la dookuwo kono, fo Ala Taala si i hammu, i lafita muŋ na, i hammu ko Ala ye a ke i ye. Vraiment, n be i tentu la, n be i jayi la. Kaatu ɲiŋ sanji dantaŋolu, i ye muŋ ke, haa, tooɲaa diyaata Ala ye de, i ye maakoyiroo ke baake le de. I ye maakoyiroo ke baake le. N be i tentu la, n be i jayi la. Ŋa a fo vraiment, i ye a barka, i be muŋ to, i ye a continuer. I kana juta a la, i be kuu baa le kono. N lafita le ɲiŋ cosaanoo ɲiŋ, ntelu wuluuta le ŋa ɲiŋ cosaanoo tara. Parce que kankuraŋyaa, ɲiŋ jamaanoo to a minaa tiɲaa kaŋ ne. A tiɲaata le faŋ, n si a fo noo wo ɲaama. Mais niŋ ntelu bee ye n buloo kafu ɲoŋ kaŋ, a be muru la noo a noo to le. Parce que kankuraŋyaa sanaaroo nteŋ. Muŋ mu kankuraŋ faŋo ti, aniŋ bii kankuraŋ kiliŋ teŋ, kunuŋ kankuraŋ niŋ bii kankuraŋ kiliŋ teŋ, kiliŋ teŋ. Parce que ɲiŋ génération ye kankuraŋ taa le ye a bafouer quoi. Mais ntelu la jamaanoo kankuraŋ niŋ a kumata konkoo santo i buka moo je. Kankuraŋ maŋ ke tuluŋ. Musoo maŋ ɲaŋ na ka tara kankuraŋ la. Kaatu kankuraŋ foloo, muŋ foloo bota, a ka bo wuloo kono le, niŋ a minaa saatee kono, a koto musoo ka a bori le a ye duŋ a la buŋ kono. I ye a moyi le. A ye bori ka tara le deuxième jour a ye a ke la même chose, faamandiŋo borita a taata dunta a kotomaa la buŋo kono. Mais ate maŋ a loŋ ko a fa, a kotomaa kewo, wo le mu kankuraŋ ɲiŋ ti. I ye a moyi le. A bo, sabanjaŋ a bota, a kumata koteke, koto musoo borita, a dunta buŋo kono.